Kusenjalo Bususiwe ubugoxo bebhasi namhlanje kwindawo eyenzeke kuyo lengozi phezolo ukanti ii-arhente zomthetho bezisaqhuba uphando lwazo kulendawo yeshwangusha. Amalungu entsapho ezigutyungelwe lilife elimnyama emva kwale ngozi abuyele kulendawo yehle kuyo ngalentsasa bekhangela bangakufumana kwabo baginywe ile ngozi. Ukanti abahlali belale kufuphi namhlanje bebesabukele bematshekile. Ziyaphandwa ingxelo zokuba le bhasi ibilayishe ngaphezulu komthamo usikelwe wona. Umphathiswa wezothutho umnumzana Fikile Mbalula naye bekule ndawo yexhwayelo namhlanje ufunge wamoncintupa ngelithi baza kulicula elandingcamisayo abo kufumaneke ukuba bawutyeshele umthetho kule ntlekele. There's got to be some protection of some sort here in this road that is used by our people and buses and so on. But that does not take responsibility from those who are transporting our people in the commuter life themselves to be held accountable. It cannot be that a bus in Limpopo kills people, a bus here in 2015 kills people, nothing happens to the road, nothing happens to the bus company, and then it's business as usual. Kuza kumiselwa isikhululo samapolisa sexeshana ngelokunceda abahlali ukuba bafumane ingxelo ezifungelweyo eziza kubanceda bafumane amaxwebhu abalahlekelwe ngawo emva kwale ngozi. Inkampani yale bhasi AB 350 nayo iza kwenza ulwayo uphando ngonobangela wale ngozi.